Halo Mac Friend, ini adalah pengiriman luar pulau pertama Olmex Sarana Grafika di awal tahun 2024, yaitu pengiriman mesin Bluewin B4K KM512i ke Kota Lombok. Truk Hook yang merupakan armada andalan Olmex Sarana Grafika berangkat ke Lombok dengan menggunakan kapal laut melalui Pelabuhan Tanjung Perak Surabaya menuju Pelabuhan Lembar yang ada di Lombok. Setelah sandar dari perjalanan panjang lewat laut, truk Hook pun langsung melanjutkan perjalanan darat menuju ke tempat customer. Gimana nih Mac Friend, sudah terbukti dan tidak perlu diragukan lagi kan layanan pengiriman mesin dari Olmex? Sudah terbukti pengiriman luar kota aman, luar pulau juga aman. Mesin pesananmu dijamin selamat sampai tujuan.